Palaihang qatan paliuni tu habas a maza mita istuangan hai ka masmua tu mantuk hayapun tu landun, ismahasan, taingkasia istanda. Maiskaz tahuin tu ismamaz hai mantuk ina katan hayap tu mahlmakua maza mita sias tais'ananan. Ka masa mintauluin a siadau at patasan in mas itu malistaulutan tu ngan hai. Mais tastumadaingazan hang sia hai, minvaivivaivi a maza sias ngan a siadau at minunin mas maza mailalangna hai, nin hayap tu mahlmakua katan at miansan utazan maiskaz aiza kaz mapalaanak mapadangi mulivin mas samu cia. Maupa tadau at maza sia Taicu sitan a sias mumuhan hang sia hai, kaunin inan muampuk paliuni tu makua maza mita sias kaisamuan a siadau at makua maza mita hansiap a istuanganan. Hai mais kanasainan sia muapung tat palihansiap hang siat maza sias taubahin tana sias mailalangna hai, nahayapin tu maza hang sia maza imita tu bunun tuza istuanganan hai, maupa cia hang siat nakanasainan in cia musuhis uhayapan mas imita tu istuangan tu hansiap. 這些年輕人，他姓廖，我姓洪，那我可以，這個小姐我可以追啊，對不對？ 然後結果他們兩個在一起，父母親不知道。當懷孕的時候，回到家裡，他說：「啊，這兩個孩子怎麼會在一起？而且懷孕了。」那你說要怎麼辦？ Maiuni mas isia Nantu Ren'ai Siang tan Congcen Cuntu sia Sungciu tu haukai saya tu anian tu valancinan tu tastumadaingazan hai. Maza isia Congcen Cun tana sias malistauluangan hai sinhong a siadau at, maza antan sia kuaz tan hai sinliau at, maza antan sia bukai tan hai sincai. Maupa cia tu kaz mitmangin amin tu ngan mas malistaulutan hai, mingunin kai mas maza mailalangna hai, nin hayap tu makua maza sias tastumadaingazan. Miansan mais utazan kai tu kaz tastuluma hai mapalaanak. Cisuni mas, maza itu mailan tangus habas a sintuanganan hai, vasvasun in kai mas malistaulu tu ngan tana hang sia hai, maza sia Taiwan tana bunun tuza hai, nautu masdang amin tu mapunahtung mas istuangan tan tu kana. 因為他直接用這個漢姓哦，比如說像我們巴拉維的，在這個台東哦，就姓余，在花蓮呢，哦，有的姓王，哦，有的姓古，那在南投呢，哦，有的姓松，哦，在這個高雄呢，有的姓張，有的姓李，哦，會變成就下一代會混淆，哦，他們以為說，反正我們都不同漢姓啊，是可以通婚啊。可是就布農族角度來說，我們是同一個家族、同一個氏族，哦，根本上是不能通婚的。 Masa mintauluin tana maza sias laiuvaif tainiunis Taiwan tan hai. Matdau a katan a 原住民, napintaulun dau amin at, nautu kaz saivan mas malistaulu tu ngan hai ingkasain cia hang sia minkanang. Subahdaingaz ina sias ka tastumadaingazan hai mikuin itu mamasdang a sias sinpalistauluangan a siadau at kaz minunin mas laupagadu tu sia mas kanang tan. Maupa tadau at, maza mumuai sia Taichung si tana bunun maiasang a sias mumuan hai kauni mas maupa tan tu muampuk palihansiap. Taudani mas singnavan, mataiklas tu bunun, mapatahu tu makua habas a itu mailan tangus a sintuangan a siadau at mais makua tu ngan hai ismamaz. Makus'ang tu kanasainan tanat, maza taubah tana bunun hai namahtuin sahal, hayap tu maza itu mailan tangus a istuangan a ismamaz a hai, tuatuza hang sia tu kaz asa tu pihusbut. 利用這樣子的一個機會，讓旅居在都會區的一個布農族人可以去溫習，或者是可以去學習啊，我們以前老祖先怎麼樣子給我們的一個命名的一個文化，也可以讓我們知道在我們布農族的文化所一些，比如說婚姻的禁忌。 知識的方面，然後更深入的了解學者，他們有一些，比如說我們布農族的背景等等，更加認識。以後我們要教導小孩子的時候，也可以更深入的跟小孩子講說，比如說我們布農族的命名，還有一些它的文化源，還有那個不同的區域，也是要更深入跟他們講一下。 Imida tu bunun a maza sias istuangan a hai saicia maza sias maisihabas a istuangan a palihumisan. Kanasainan ciat na mantuk a katan hayap tu ismamaz a katan. Wat mais tu ngan hai nautu dangian a saya mas taiklas tu istuangan ais. Na mantuk in hayap tu ismamaz a katan at mahlmakua katan mas antan dingalan tu tastumadaingazan cia. Mais mantukin hai na hayapin kai tu makuakatan tu sias tastumadaingazan. Nguat nanin kaz maupa cia tu minpakalivas sia dau mapala'anakat, nanin muliva mas imita tu bunun tu maisihabas a samu a hai. Landun maza tu dazau.